enamik probleeme ei teki oskuste puudusest, vaid seisundist, milles inimesed oma otsuseid teevad. Sama olukord võib ühes inimeses käivitada selguse ja teises totaalse paanika. Juhtimine, mis seda erinevust ei näe, maksab alati kätte kas siis talentide, innovatsiooni või otsustusvõimega. Kõige selgemini tuleb see välja näiliselt näiteks süütuse olukorras, mida iga juht on loonud sadu kordi. Üks kiri, üks lause ja kaks täiesti erinevat reaktsiooni. Nüüd kujuta ette näiteks kahte inimest ühes ja samas meeskonnas. On neljapäeva õhtu, mõlemad saavad õhtul peale tööd juhilt täpselt sama kirja. Sisu on, peame homme midagi olulist arutama. Nüüd esimene inimene loeb seda kirja ja tema närvisüsteem lülitub hetkega häirerežiimi. Süda lööb kiiremini, mõtted hakkavad keerlema stiilis, et mis juhtus, miks ta mulle selle kirja saadab, kas ma tegin mingi vea, kas midagi valesti. Ja tema õhtu möödub pinges olles, uni on katkendlik. Ja kui ta hommikul ärkab täiesti väsinuna, siis ta oleks nagu öö läbi põhimõtteliselt maratoni jooksnud. Teine inimene loeb täpselt seda sama kirja ja mõtleb, okei, ma vaatan, mis see juht tegelikult tahab. Paneb arvuti kinni, läheb koju, veedab õhtu perega ja magab rahulikult. Nüüd, hiljuti ma kuulasin ühte arutelu, kus siis psühholoog ja juhid jõudsid järeldusele, et see juht, kes selle kirja saatis, ei teinud midagi valesti. Kiri oli ju sisult neutraalne ja iga inimene vastutab ise oma emotsioonide eest. Nüüd, minu kogemuses on tegelikult asi palju sügavam. Juht ei vastuta küll töötaja emotsioonide eest, aga ta vastutab keskkonna eest, mis neid emotsioone esile kutsub. Juht ütleb, ma ei öelnud ju midagi valesti ja ühtepidi on tal õigus. Ta nagu ei öelnudki, aga mõju ei sünni ju sõnadest. Mõju sünnib seisundist, kust sõnad tulevad ja ka seisundust, kuhu sõnad maanduvad. Ma näen seda mustrit organisatsioonides pidevalt. Üks sama sõnum, sama toon, sama ajastus ja täiesti erinevad reaktsioonid. Ühele on see lihtsalt info, teisele on see nagu öö läbi kestev sisemine alarm. Ja millega see seotud on seotud inimese temperamendi ja närvisüsteemi tundlikkusega. Psühholoogias nimetatakse seda reaktsioonide erinevust neurootilisuseks.